Noj qab nyob zoo, hnub no kuv yuav los hais txog ib txoj neej neeg uas yog kev tshwm sim, hais txog txoj kev tua tsiaj los yog kev npam kev khaum los ntawm tib neeg siab tsis ncaj tsis ncees. Mas raws li kuv tus yawm txiv Vam Xeeb no nws muab tuaj rau kuv mas nws hais li no: lawv mas ib txwm yog cov Hmoob nyob rau Ncej Zeb, Maib Luas, Kas Thiv, Thab Hawm. Mas yog li no lawv kuj los nyob ua lub zej lub zos nyob ua ke sib rwb sib raws. Ho kuv tus yawm txiv Vam Xeeb no ces nws nyob rau lub zos Ncej Zeb, ho lawv cov mas yog cov Hmoob Yaj thiab cov Hmoob Lis mas lawv nyob rau lub zos Maib Luas. Ces lawv los nyob sib rwb sib raws los nyob ua ke, noj sib hlub haus sib ce. Ces yog li lawv los nyob kuj muaj tsiaj muaj txhuv muaj nyuj, ib yig no kuj muaj txog li ib ob tug nyuj, tej yim muaj coob kuj muaj txog li plaub tsib tug nyuj, niam nyuj niam twm thiab. Ces yog li zaj neej neeg no nws kuj yuav tsis ntev ntev kuj yuav tsis luv luv thiab, ces kuv ho yuav muab coj los tham rau ib tsoom kwv tsoom tij nyob rau saum huab cua no tau mloog laug lub caij lub nyoog hais tias txoj kev peb ua neej nyob, txoj kev npam kev khaum los yog txoj kev ua tsis zoo ntawd, nws tsis zoo ua txog thaum kawg, nws yuav tshwm sim teeb meem li cas tiag. Ces tau no mus ces kuv yuav piav raws li zaj keeb kwm uas kuv tus yawm txiv Vam Xeeb tau muab rau kuv. Ces raws li nws hais mas uas lawv nyob rau lub zos Maib Luas ntawd ces kuj yog muaj Hmoob Yaj thiab Hmoob Lis lauj, kuj muaj ob peb xeem Hmoob nyob ua ke. Ces xyoo ntawd poob rau lub caij ntuj nag, lub 7 hli los yog 8 hli ntuj. Ces lub sij hawm ntawd lawv tej tsiaj mas lawv yeej tso rau hauv zej hauv zos xwb os. Tsis zoo li tam sim no es peb yuav ua nkuaj ib yig no ces yog hais tias kuv muaj tsiaj lawm kuv yuav tsum ua ib lub me tsev los puas yog ib lub me nkuaj es tseg rau tej tsiaj thiaj tau los nyob los nkaum. Nws tsis zoo li ntawd. Lawv yeej muab tso las tshav xwb, tej nyuj tej twm yuav mus nyob rau qhov twg los yeej nyob. Ces yog li muaj ib tug mas yog cov Hmoob Lis, nws lub npe hu ua Paj Tsu. Ces yog li tus Xaiv Tsu, nws tus nyuj los mus lub caij ntuj nag 7 8 hli ntuj no mas nws kuj yog ib tsev neeg, nws ua nws lub tsev ces nws ua lub qab khav deb tsawv na. Ces yog li no kuj ho tsis ntub nag ces txog lub 7 8 hli ntuj ces tej tsiaj tej txhu thiaj li tau los nag ces thiaj li tau los nkaum. Ces yog li no tus Xaiv Tsu tus nyuj los mus tshiav tus Paj Tsu lub tsev los nkaum nag ces los tshiav ces tus Paj Tsu thiaj li tau xuas ib rab taus tua teb tau ntawm qaum pob ntseg. Ces yog li no ntuj los los nag ces lawv kuaj tsis tau, hais li yawg hais mas yawg kuj muab piav rau kuv, kuv los kuj nco tsis zoo thiab. Ces kuv yuav piav raws li yawg hais xwb. Ces lam caj yawg muab tua tas ces tus nyuj kuj tau ntsoos thiab tau mob ces tus nyuj kuj yuav tuag. Ces yog li lawv thiaj li tau tsuam na, lawv tsuam txog zaum ib los tsis muaj neeg lees. Ces lawv tsuam txog zaum ob los yawg kuj hais tias cas pis lawm, sawv daws nyob ua zej ua zos kawg tej tsiaj tsis paub lus, es yog leej twg ho tau tua lawm no los kom yeej meem qhia es yawg kuj yuav tsis nplua ib pob los ib thooj, tab sis yawg yuav thov ib tug me tsiaj rov qab, tab sis tseem tsis tau tus loj los tsuav tau tus me kuj kav liam tsuav tau los ua noob xwb. Ces zaum ob los kuj tsis muaj neeg lees thiab raws li yawg hais. Ces zaum peb ces rov qab tsuam dua. Ces yog li no kuj tsis muaj neeg lees, ces yawg thiaj li thov tag nrho ib tsoom kev txwj kev laus, cov coj noj coj ua, cov coj plaub tsaws ntug nyob rau hauv lub zos Maib Luas hauv na. Ces yawg thiaj li tau hais tias yog hais tias twb tsuam peb zaug no lawm tsis muaj neeg lees no ces tej zaum yawg yuav tau ua kev cai dab qhuas raws li peb Hmoob kev cai. Los kuj tsis muaj neeg lees thiab, ces zaum no yawg thiaj li tau txaug xyab txaug ntawv coj los foom raws li yawg lub siab xav na. Ces lub sij hawm ntawd yog lub 7 hli 8 hli ntuj, ces yawg tau los mus puaib los mus foom hais tias yog leej twg siab tsis ncaj tsis ncees tau tua yawg tus nyuj mas tsis pub kom tau mov nplej tshiab noj. Ces tus lus ces yawg foom li ntawd, kom dej tshiab los tsis tau noj, qav tshiab los tsis tau haus, mus rau nruab zooj nruab tsuag los kom tsov tom, mus rau hav dej los kom zaj nqos. Ces poob los mus txog lub 11 hlis ntuj xiab plaws, es cov mov nplej tshiab pib siav zom zaws ntawd na. Ces yog li lawv kuj muaj li plaub tsib leeg na. Ces nkawd ob txiv tub uas Paj Tsu nkawd ob txiv tub thiab, ces lawv pab ntawd ces lawv hais tias tab tom muab mov nplej tshiab los noj ces yog li no lawv thiaj li yuav mus cuab moob rau nram ntug dej Naj Ngwj, phwj qhov hais tias thiaj li tau ntses coj los noj ntxuag mov nplej tshiab hais li no. Ces zaum no lawv thiaj li tau tuaj mus rau ntug Naj Ngwj, tuaj pem lawv lub zos Maib Luas los mus rau nram ntug Naj Ngwj mas pab mam li ib xuab moos 30 tej thiab xwb os. Ces lawv mus pw rau nram ntug dej Naj Ngwj nrad ces thawj hmo, hmo ntawd ces tus Paj Tsu no nws mus laij ces nws kuj mus pom ib tsob txiv vaj khaum nyob rau pem ib koog me nyuam pob tsuas. Ces hmo ntawd nws twb mus tua kuj yog tau li ob tug nas coj los ua noj hmo ntawd ces kuj tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim thiab. Ces kaj ntug tag kis ces nws kuj hais rau cov me tub me nyuam hais tias kom lawv mus suav moob lauj, los yog mus ntaus ntses lauj, es nws rov qab mus zov nws tsob txiv vaj khaum ntawd vim hais tias muaj nas coob heev. Ces yog li yawg thiaj li tau rov qab mus txog pem lub qab tsuas, ces nas tuaj noj txiv vaj khaum ces yawg nyuam qhuav tua thawj phom nas xwb no. Nyuam qhuav tua thawj phom nas tag nrho xwb ces yawg nyuam qhuav pib ntim phom xwb ces tus tsov ntawd cia li dhia daj li pem qab zeb los mus ntsiab nkaus tus Paj Tsu ntawd xwb qwb lauj. Ces muab yawg nias ntiag rau hauv ob ncho, ces muab yawg tso plhuav tseg. Ces tus tsov cia li dhia rov qab lawm, yawg kuj tsis tau tuag thiab ces yawg qw ntuj qw teb rov qab los txog nram chaw nram no. Ces ob zaum no tsov tom yawg lawm lauj, ces yawg kuj tsis tau tuag ntawm chaw tab sis yawg kuj sab kawg nkaus. Ces tus Paj Tsu no nws rov qab los txog nram chaw ces nws thiaj li hais tias, ua li no, muaj teeb meem li no tshwm sim rau yawg lawm ces cia nkawd ob txiv tub sawv ntxov es nkawd yuav los mus tsev, tso cia cov phooj ywg es nrog nkawd mus ntawd mas yawg yeej hais npe thiab tab sis kuv yuav tsis muab coj los hais npe rau saum no, vim qhov hais tias lawv kuj tshuav tub tshuav kiv, kuj tsis paub hais tias nyob rau lub teb chaws twg ces kuv yuav tsis hais lawv cov npe. Ces yog li no nkawd thiaj li tau los ces los txog pem tsev no ces ub huam cov kaus tsov ntawd lauj ces nws kuj mob heev. Ces los txog tsev ces tus niam Paj Tsu no nws muab kiag tau ib txog khaub hlab liab khi kiag tus txiv uas yog Paj Tsu ntawd sab ko taw mus cob nkaus rau, khi nkaus rau tus uas ncej dab, tus ncej tas, peb Hmoob hais tias tus ncej dab no na yom. Ces nws hais tias kom dab vaj dab tsev los tsis yeem tso ncauj tso lus, dab qhuas tsis pub tso ncauj tso lus, kom tsis pub ploj tsis pub tuag li. Ces lawv thiaj li tau fiv ib lub yeem los nws kuj tsis raws lus. Ces nyob nyob tau muaj li ob hnub los yog peb hnub ntawd, ces tus Paj Tsu no thiaj li tau tuag raws li uas tus Xaiv Tsu tau foom. Dej tshiab los tsis tau noj, qav tshiab los tsis tau noj. Ces tab tom muab tau cov mov nplej tshiab los ces yeej tsis tau noj tiag tiag. Ces raws li kuv tus yawm txiv Vam Xeeb nws tau hais rau kuv mas yeej muaj tseeb na, qhov no ces yeej yog tshwm sim rau lawv. Kuj tau mus nyob zov, tau mus nrog lawv zov mob zov tuag nyob rau lub zos Maib Luas, ces yeej muaj tseeb tseeb. Ces yawg thiaj hais rau kuv hais tias kom kuv lam muab tham rau saum huab saum cua no rau ib tsoom phooj ywg, ib tsoom me tub me nyuam mloog laug lub caij lub nyoog. Txoj kev ua tsis zoo, kev ua tib neeg nyob ua npam ua khaum los yog ua yam tsis zoo es luag tau puaib tau foom ces yeej raws li hais tiag tiag. Ces peb ua neeg nyob peb yuav tsum ua txoj zoo, txoj phem peb tsis txhob ua. Ces zaj sab sij huam neej neeg los xaus li no, txoj kev npam kev khaum, kev tua tsiaj, es tua luag tus tsiaj lawm yus tsis lees es thiaj li tau ua kev npam kev khaum rau yus rov tom qab. Ces kuv muab coj los piav xaus li no. Es ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab cua no, tseem hais tias kuv muab piav tau tsis zoo tom ntej tom qab los thov sawv daws ho zam lub txim pub thiab. Es sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.